Dawg, after we deh a country one day and one big stage show. So Killer and bare man deh pon di show, yuh know. So we go so boom now and we deh deh and Killer and Mendy stand up and bare man. So Killer deh deh and stage and build up him spliff and a go a vibes. So we over one part, which part di stage deh. We deh deh a fight go so and a go on and di man dem a argue first before dem start fight. So Killer go so and turn to Mendy and seh, "I hope dem likkle bloodclaat bitch dem nuh come down yah so wid dis, yuh know. And mash up we likkle fun, youth." So di man dem start fight now. And di fight dem from down a di stage. Yeah. Come down to which part Killer dem deh. And Killer turn round and see seh di crowd a come down to him wid di fight. So Killer go so and turn round and seh, "Mendes, mi tell yuh seh di bloodclaat bitch dem did a go come down yah so. Yo, we out!" And Killer step. When Killer step off, through a night him have on a Darkers. Killer mek a bloodclaat step and drop inna one pit. So Mendes go so and a look fi Killer and a seh, "DJ, weh yuh deh?" Yeah, DJ, yeah, Killer inna di rassclaat pit. "Mendes, bloodclaat draw mi outta di hole yah." Yo. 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 When di rassclaat Mendes draw Killer outta di hole, Killer get vex and seh, "Weh di bloodclaat yuh did deh? When mi step, yuh fi step too. How Warlord drop inna pit and yuh nuh drop too, youth?"